Arkadaşlar Seha. Seha. Alıştın ha. Seni seyrediyorum oğlum hep. Bugün Burak Ertan çekim yapacağız ama zor koşullarda çekim yapıyorum çünkü boyu çok uzun. Hop. Ya. Tamam abi ben senin gölgene girdim. kurtarıyorum. Evet arkadaşlar. Barcelona'da pistteyiz şu anda. Yaris GRMN'yi kullanmak için geldik. Park motor diye bir pistteyiz. Park yani motor şeyde küçük. Katalonya pistinde değiliz. Bu Evet. küçük bir pist. Benim boy bayağı kısaymış ya. Neyse. Yok abi benimki biraz tam. GRMN ne demek arkadaşlar? Gazoo Racing Master of Nürburgring. Master of Nürburgring demek. Evet. Gazoo Racing biliyorsunuz artık. Eskiden ne vardı? TRD mi vardı? Yok abi ben onu sordum. TRD Amerika'nın bir oluşumuymuş. Ha. Toyota Racing Development diye. Şimdi yani aslında diyor ki Toyota bir sürü yerde yarış yapıyoruz biz diyor. Evet. Formula'da da yarıştık diyor. İşte pist yarışlarımız var diyor. Dakar yapıyoruz diyor. İşte Spa 24 saat yarışlarına giriyoruz diyor falan filan. Şimdi bir de VRC yapıyorlar bu sene. Hepsini aslında bir yerde toplamamız lazım deyip 2017'de GRMN diye, Gazoo Racing diye bir şey kurmuşlar. VRC'nin otomobillerini de bu Gazoo Racing hazırlıyor arkadaşlar. Yani tek çatı altında, tek çadır altında hepsini bütün toplayalım motosporları. demişler. Malceviz. Biz çok beğendik arkadaşlar arabayı. Ama üzücü bir haberimiz var. Türkiye'de satılmayacak. Yani bir tane gelecek. O da şov amaçlı gelecek. Maalesef böyle bir durum var. Ama o da şeyden kaynaklanıyor. Bu otomobilden 600 tane üretiyorlar. Evet. Limited edition yapıyorlar yani. Aynen. 600 tane de çok az rakam. Onun da hikayesini anlatalım. O da enteresan. Yani 200 tanesi Japonya'ya, 400 tanesi Avrupa'ya. Evet. Bunun 100 bu tanesi arabaların. İngiltere'ye. Bize de bir tane düşmüş. Evet. Daha doğrusu Ve- bizimkiler demişler ki zaten 1.8 motor bu. Bizde vergi Vergi bilmem ne çok fazla olacağı için ben bu otomobili zaten satamam diye biz işte bir tane getirelim kullanalım demişler. kullanalım, şov yapalım demişler. Araba da hepsi satılmış şu anda. Hiç araba yok yani. 72 saatte bütün 72 siparişleri saatte bütün almışlar. siparişleri almışlar. Dışında farklılık olarak farlar var arkadaşlar. Ön ızgara var. Ön ızgara çok güzel görünüyor. Evet. Paketli ızgara. Bayağı agresif duruyor. Normalde de bu arabanın tasarımı biraz agresif diğer küçük sınıflara göre ama bu ızgarayla tabii iyice abartılı bir şey olmuş yani. Evet. Ya aslında ben çok beğenmiyorum bunu. Ya çok böyle Tasarımı. fazla ızgaralar, Evet, fazla girintiler, çıkıntılar var ama burada güzel olmuş. İşte anlattıkları şurada içeride kromlar var. Onların hepsini siyah yapmışlar. İşte şuralar siyah olmuş. Yani böyle krom detaylarının hepsini siyah çevirmişler. Bir de zaten bu VRC'nin renkleri olduğu için böyle stickerlar koymuşlar üstüne. Tek renk geliyor. Tavanı siyah yapmışlar. Evet, aynalar siyah. Piyano bilek olmuş. Jantlar keza. Güzel bir spoiler gelmiş. Jant ve frene geleceğim. Güzel bir spoiler gelmiş. Tamam. Arkada da egzoz ortaya almış. Bunun için de bayağı uğraşmışlar. Yeni bir susturucu sona dizayn etmişler. Ortası aynı Susturucu yine bunun katalizatörü. altında ama giriyor çıkıyor. Giriyor çıkıyor ve Katalitik burada... konvertörün bir tanesini atmışlar. Evet. Ama sesi çok güzel arkadaşlar. Sesi, Birazdan ben de onu soracaktım. Birazdan dinletiriz sesini. Sesi bence şu an bu sınıftaki en güzellerden bir tanesi. Aynen. Jantları BBS arkadaşlar. Bridgestone Potenzalar var üzerinde. Jantlar söyleyeyim. R050 17 inç. 17 inç evet. 205 45 17. Ön arka aynı zaten. Aynı. Ama önde 4 potlu güzel bir fren sistemi var. Evet GRMN. Bir de böyle bir şey var. Mesela bunlar Brembo falan değil. Evet. Yani kendileri yapmışlar. Kendileri yaptıkları Hayır, bir şey. Tamamen içeride yaptık bu işi diyorlar. Şurada zaten bir tek motorda yardım almışlar. potları görüyorsunuz. Bunlar 2 tane de arkada var. 275 hava kanallı milim. diskler var. 275 Diskler milim. bayağı büyük. Arkası biraz daha büyük. 277 milim. Mesela o değişik. Değişik evet. Önden Farklı normalde bir büyük durum. olur. Evet. Burada bir böyle GRMN Bu arada jantlar Forget. Yani sadece BBS değil. var. Yani Forget daha alışım daha aslında. hafif Daha alışım hafif, ve daha işte tanesi 2 kilo falan daha hafif. Ama otomobilin toplamı 1135 kilo zaten. 135 kilo. Standartları şu anda kaç kilo bilmiyorum ama normalinden hafif değildir diye konuştuk. Onu biz. da sordum. Evet aynı şeyi söyledi. Normalinden hafif Ya değil. zaten motordan dolayı dedi ötekiler hafif dedi. Burada bir ağırlık geliyor dedi. Bazıları gidiyor falan filan dedi ama çok ağırlıkla ilgili bir şey söylemedi açıkçası. Süspansiyon da tabii Sachs tarafından geliştirilmiş iyi bir süspansiyonu var. Evet sırf bu otomobil için yapmışlar ve yine ringde yapmışlar bu işleri. Bütün geliştirilmiş, ayarlarını evet. şunları bunları. Bir de biliyorsun Gazoo Racing'in başında Tommy Makinen var. Aha. Yani Tommy Makinen tarafından, gerçek pilotlar tarafından bayağı ciddi argeler yapılarak geliştirilmiş. Tabii makine bilirsiniz arkadaşlar. Evo 6 kendisi araba. kırmızı bir abimiz. Edisyon. Yani soyadı Edition değil mi? Edition, tabii, Çok güzel soyadı esprilerim Edition. vardır benim böyle. Var. Motoruna da bakalım. Gel. Hazır. Normalden 3 santim daha alçakmış. Evet. Normal standart Yaris'ten. versiyonda. Ama jantlar büyük olduğu için diyor yere yakınlık olarak 2.4 santim diyor. Tavan yüksekliği. Senin matematik kaçtı okulda? Benim iyiydi be. Bak hemen Limited Edition burada. GRMN. Şöyle çekeyim. Ama ben şeyi beklerdim Doğan. Yani bir yerlerde böyle kaçıncı otomobil olduğunu yazsa Evet, çok yazsa güzel değil mi? olurdu. Sınırlı Çünkü 600 sonuçta tane yani. olacak bütün. Evet. Bu arada bu onun birincisinde yazıyor şurada. Aha. 001 Evet. bölü 600 diye onu açık arttırmayla satacaklarmış. Açık arttırmayla satacaklarmış ve ne kadar para gelirse de onu işte bir hayır kurumuna bağışlayacaklarmış. Öyle bir özelliği var yani birinci olması
İşte buna Sadece değer onu katacak herhalde. etiketlemişler. Evet. Bu Supercharger tek parça. Aha. Eaton tarafından yapılmış. Bu Mini Cooper'da falan da kullanılan sistem aslında. Yani emme manifoldu falan tek parça olarak burada geliyor. İşte bunun için bu yine soğutmasını falan filan ekstra yapmışlar. Intercooler soğutması var ekstra. Evet. Su soğutması var yani. Evet. Bir yağ radyatörü var. Ekstra şurada bir yere yağ radyatörü koymuşlar. Motorun kapağını biraz daha daraltmışlar. Buraya sığdırabilmek için. Motorda mevcut Toyota'nın 1.8'lerinin, yani ta eskiden Yaris'te yine bir model vardı. Aha. T-Sport diye. Onda da 1.8 bir makine vardı. Cooper'da kullanılan kompresör sisteminin aynısı. Evet, Supercharger ilk. sistemi. Ondan sonra turboya geçti ya onlar. Yani hala biliyorsun Supercharger'ların keyfi turbolarda yok. Yani tabii. mini manyakları o ilk GP'yi falan isterler. Evet. Yani Supercharger'da arkadaşlar her devirde güç var aslında bakarsanız. Hiçbir turbo gecikmesi falan bir şey yok. Direkt kayışa verdiği Evet, turbo için gücü, patlaması yok. Turbo patlaması yok. Hiçbir şey yok. O yüzden kompresörlü motorlar aslında hız tutkunları tarafından tercih edilen motorlar yani. 212 beygir bu arkadaşlar. 250 Nm'de torku var. 7000 devir çeviriyor. Güzel çeviriyor. Üstlerde geliyor böyle. Evet. 0-100'ü de fena değil. İyi ya, 6.4. 6.4 iyi yani. Çok kötü İşte değil. kule gergisi yapmışlar. Kule Bu- bak bu arkada çok kalıyor önemli. biraz daha. Evet yani hem ortada var bir tane de arkadaşlar kule gergisi, bir tane de arkada var. Arkada üstte var, altta viraj demiri var. Viraj demiri var aslında, evet. Güçlendiriyor otomobil Evet, aslında. yine Rigidliğini arttırıyor. arttırıyor aslında. Ama ortada var, ortayı bağlamışlar. Bir de arkalara da gitmiş. Arkaya Yani da sadece barlar değil, alt tarafta da var. Yani her yerini otomobilin kasmışlar. Baya normal bir yarışla hiç alakası kalmamış ya. Yani Yok. Hakikaten farklı bir şey Ya yapmışlar. ben Öyle- geldiğimde açıkçası buradan böyle çok bir şey beklemiyordum. Bu neredeydi ya? Sizin makyaj kanalı mı? Bu sizin? Akü üstüne koymuşlar. Hadi Ben ben zaten gideyim. sizin kanalla Cadılar Bayramı'nda tanıştım. Cadılar Bayramı makyajınız vardı, onu izledim. Evet. Öyle tanıştık. Evet. Arkadaşlar buranın çok güzel bir kanalı var. Benzin diye, biliyorsunuzdur. Benzin TV diye Benzin geçiyor, değil mi? TV, Benzin Boşluk TV. Ona da abone olun, izleyin. Adam benim gibi değil, çok eğlenceli değil ama çok mekanik ve çok güzel bilgiler veriyor. Çok da bilgili bir adamdır kendisi zaten. Benim de yıllar öncesinden arkadaşım. İçerisi arkadaşlar, ön tarafta çok bir farklılık yok. Direksiyon var. Evet, güzel bir direksiyon var. Bu da Güzel bir şeymiş kaplanmış. abi. GT86'nın makyajcısının aynı direksiyonuymuş. Yani makyajlı bu Evet. gelmiş. Ve GR logosu var bir tane. Güzel bir deri kaplaması var, dikişi var. Koltuklar çok güzel. Çok konforlu. Ve koltuklarda da bir şey var. Mesela normalde ne yapar? Recaro falan yapar değil Evet. mi? Bu tamamen yine Japonlar kendileri yapmışlar. Evet. Vay Sadece be, altı ileri geliyor. Beygir gücü az gibi gözükse de şimdi çünkü hep 300-350 beygir artık önden çekişler ama onu yere aktarabilmek için çok uğraşıyor. İşte hep konuştuğumuz şey yani. Bu çok yeterli bir otomobil güç Bence olarak. de, Çünkü ben- gücü sonuna kadar kullanabiliyorsun ve acayip keyif alıyorsun o zaman. Acayip. Kendini iyi hissediyorsun yani. Arkası O sonuna geliyor kadar- gibi oluyor Evet. tatlıca. Şurada mesela manikür, pedikür için şöyle bir yer var. Elini koy. Sıcak Tavan su koy. kapar. Buna özel bir gösterge paneli yapılmamış ama sol tarafa bir tane GR logosu gelmiş. Kapının yarısını veriyor. Geldi. Evet, böyle güzel bir karşılaması var. var. Alüminyum pedallar falan var. Şöyle göstereyim. Titremeye başladı. Tam Apache basısı yaptın değil mi? Çok yaktın, çok yaktın. Şimdi o zaman bu arabayı doğru bir yerde pistte test edelim. Piste çıkalım. Burak Ertem'e teşekkür edelim. Burak Görüşürüz. Ertem'in kanalının linkini de buraya bir yerlere koyacağız. Ona abone olun. Görüşürüz. Teşekkürler. Görüşürüz. Görüşürüz. Şşt, bir yanlayayım mı şurada? El freni çekeyim mi? 4.1 kilometrelik bir pist burası arkadaşlar. Çok uzun değil. Ama eğlenceli bir pist. Şimdi pist performansına bakacağız. Of, çok güzel kesiciye giriyor. Şimdi bildiğiniz gibi torsen bir kilitli diferansiyel var. Onu hemen daha ilk virajda hissediyorsunuz diferansiyeli. Baksana, oturuyorsun gaza, içeri çekiyor resmen seni bak. Götürüyor içeriye doğru. Dört tur atacağız. Kesici ne kadar güzel bir şey ya. Burada 2'ye düş demişlerdi. Düştük. Araba çok eğlenceli araba. Hafiflik, her şey. Burada onu anlıyorsun yani. Baksana ya. Gaza dokunduğun anda başlıyor içeri çekmeye ya. Vallahi yürüyor ha. 180 düzlükte. Bakalım frenlere. Frenler de bayağı iyi be. Yani
Frene yaptıkları modifikasyon bayağı işe yaramış. Şarjörün sesini, yani kompresörün sesini direkt duyuyorsunuz. O müthiş bir şey ve her devirde çalıştığını acayip hissettiriyor. Yarı silik lastik var bu arada arabanın üzerinde. Onlar da tabii çok etken pistte. Buraya biraz geniş dönmem lazımdı. Biraz kapalı döndüm. Vallahi çok eğlenceli ha pistte. Evet, şimdi start finish düzündeyiz. Hemen 140 oldu zaten. Vallahi güzel hızlanıyor. O rally ruhu çok güzel var yani otomobilde. Çok güzel yansıtmışlar rally ruhunu. Şuraya bak ya. Basıyorsun ve çıkıyor yani. Hiç kafadan biraz kaymaya başlıyor. Anında gaza oturduğun anda araba kendini kurtarıyor, çıkartıyor yani. Çok acayip. Bak. Keyifli. Pistte çok keyifli. İstanbul Park'ta var ya bununla of. Pistten bu kadar arkadaşlar. Saçlar gitti ya. Saçlar gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Canınız sağ olsun. Her şey sizin için.